nang siya'y nabubuhay pa, bago siya mapailanlang sa itaas, nang itaas po yung ating Panginoon. Ito po yung huling sinabi sa Acts chapter 1 verse 11. Sabi dito, "Kayo mga taga-Galilea, bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik gaya na nakita ninyong pag-akyat niya." So, karuyag sidngon, bugto, sangkay, an aton Dios nga makagarahom mabalik ngay-an nini hiya para talwason adton mga natuod ha iya. Aw, balitaw, may-ada master nga mga bersikulo an tanan nga mga relihiyon. Kanang John chapter 3 verse 16 nga nasiring, "For God so loved the world, He gave His only begotten Son, for those who believe in Him shall not perish but have everlasting life." An hin-o kuno natuod han Anak diri mapapahamak, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Karuyag sidngon an tawo, mentras diri natuod han aton Lord nga ini hiya anytime mabalik, pero diri kita maaram kon ano nga oras. It importante, ginwawali an pulong han Dios para an tagsa-tagsa nga mga tawo pakabati han pulong, makaandam hiya. Kay iton tawo ngay-an, hallelujah, Hebrew chapter 9 verse 27, nasiring po dida an pulong, "Minsan lamang ang tao'y mamatay, pagkatapos nito ay paghuhukom." Karuyag sidngon an tawo kon mamatay, huhukman hiya. Kay an tawo, diri pa natuod nga may-ada ngay-an himaya, ngan diri pa natuod nga may-ada impyerno. Salit ipapakita naton ini, may-ada po talaga langit ngan may-ada po talaga impyerno. Kay ano ginyakan han aton Lord, an hin-o man natuod han aton Ginoo, diri mapapahamak kay iton tawo ngay-an, an ngatanan nga tawo, tikadto ngay-an ha kapahamakan, tikadto ngay-an ha impyerno. Kay ano man, an kasuratan nagyayakan Apostol Pablo, Roma chapter 3, verse 23, kay an tanan nagpakasala, ngan nawad-an hira han himaya han Dios. For all have sinned and come short to the glory of God. Karuyag sidngon an tanan nga mga tawo, mapapahamak ngan diri gud makakasulod ha ginhadian tungod hiton kasal-anan hiton tawo. Salit amo ginpapakita ini, ginagwawali ini, tumuod kamo mga diri, usa ini naton pangandaman hiton aton kalag. Kay iton aton lawas yana sangkay buhi ka pa. Naginhawa, nakita ha akon, napapasalamat kita ha Ginoo, kay siring pa may-ada kita life dinhi ha kalibutan. Di ba kamo maaram, Mangangaral chapter 12, verse 7, nasiring po didto an pulong, "Alalahanin mo siya bago manumbalik sa lupa ang ating katawang lupa, at ang espiritu'y magbabalik sa Diyos." Karuyag sidngon, kon kay ano ka naginhawa sangkay, ini nga kinabuhi, ginhatag ini, ginhuram la ini ha aton. Pero kon an tawo ngay-an mawawara, ngan mawawara dinhi ha kalibutan, amon sinisiring an lawas, yamang sa alabok ka nanggaling, sa alabok ka rin babalik. Karuyag sidngon ini nga aton lawas, madudunot ini, mabalik ini ha tuna. An espiritu nga nagginhawa kita, ginhuram la ini ha aton Ginoo. So, kinahanglan ngay-an mangalagad kita hiton tinuod nga Dios. Mangalagad kita ha iya para siring pa diri kita mapahamak. Kay an mapapahamak, maaram kamo sangkay kon ano, an masasalin han aton kabug-osan nga katawhan. Ano po ini? Espiritu, lawas, kalag. Yung kalag tinatawag nga kaluluwa. An kasuratan nagyayakan ha Matthew 10:28, may-ada pulong didto nga nasiring, "Ayaw kuno niyo kahadluki an pumatay an iyo lawas ug an iyo kalag, an iyong kaluluwa doon sa impyerno." Karuyag sidngon may-ada gud talaga impyerno. An paparusahan ini nga kalag. Magkaiba po't kalag, yung kaluluwa at espiritu, magkaiba po. Yung espiritu, amo ito naginhawa ka. Life ito nga ginhatag ni Lord ha aton. An lawas mabalik ini ha tuna. An kaluluwa, an kalag, amo iton sinisiring nga kutlon ngani nimo iton imo sapit. Maulo-ulan ka, amo ito't kalag. Salit ginwawali po an pulong nga Ginoo, ibig ng Diyos ang lahat ng tao'y maligtas at makaalam ng katotohanan.